Hi guys. May Hi guys. Good morning, good afternoon, and good evening. Tanan-tanan sa mga video ko. And guys, meron naman ako ng bago-bago ng games. Muna ang games ko ay super legit guys. Muna ang ano guys, ano guys, muna ang ano guys, ang varial ng games ay super bago ni antit. And guys, muna ang bago na games, muna ang varial na games, and muna ang ano guys, ang super legit na games. Ano ay ng ng ah, ng 2025 ni ang pinakabago na games. Muna yung pangalan guys ng games guys. Okay guys, lantawan mo guys ay super legit ni guys. Guys, i-open ko ng games ni. Muna yung games ko. Hi guys, ayun guys, open ko ng games ni guys. Video loading siya. Ay super legit ni guys, super legit na games guys. Ay laruin mo ni, cash out mo ni guys, ano rin ni guys na invite. Super legit ni guys. Yan guys isang yung music lang guys, plus tap lang copyright guys. Patyon na rin yun guys, patyon. Yan guys. Muning games guys. Yan guys may kaya gusto ma-invite ka para matugay mo coins mo 5,000 or basta kung ano lang guys, kung gusto mo lang guys ma-invite. Kung ayaw mo, okay lang. Guys, paano na yung laruin? Alright guys, na play ta guys, play. Guys, hindi ni guys na ano yan guys puhunan guys Wait guys, laruin ta guys. Wait lang. Oh my god, na-shot ang puti. Oh my life. Libatan to guys. Ranta to guys ng ad guys. Ranta to guys ng ads para ganda na live na 3 guys. Para madasig ta ang oras ni guys. Ano guys, okay na ko guys. Enough may matugang laban live guys. Guys lawin talawas guys. Naku na ba yung live ko guys. Wait guys yan. Okay. Yan guys.
Ayan, may bonus ka ng guys maning coins guys. Madugo lang guys na libre guys. And money alika guys. Pakita ko guys. Guys, kung ayan guys, gamba nag-cash out guys. Gamba na-cash out guys, gamba cash out guys. Kung meron ka ng 100 o 100 coins o 100,000 coins, meron ka ng 100 pesos ng Lazada or Gcash guys. Gamba nag-cash out. Kung gusto mo sa account ni Memo baby sa 3,000, maybe nilambalan makaka-cash out cash out 500 or 1,000 or 3,000 guys. Guys, guys, iba ka gamba cash out ayan guys, tumulong na plus coin guys. Kung meron ka 55 coins diamond, mamako mo ang 500 or 1,000 pesos. Guys, kung kaya 1,000 diamonds ay piso pa lang guys, piso pa lang guys. Kung gusto mo pa sa kaon, bakit guys, may taon na guys. Ayun ako, may ako ng bonus, gate bonus. Makakaniya yan. Dapat guys tumukonta guys niyo para madugang bonus mo guys. And great yan taon na lang kasi makaka-copyright sa video ni. And mas stop na guys para mabilis ang oras okay. Guys, malasig ang oras guys. Explode guys yan. Bibigyan ako ng diamonds. Yan guys. Maraming guys ang diamonds. Maraming piso guys. Guys, maraming guys off. Para madako ang imo level ang imo level ka. So para makuha mo 6,000 bonus. And guys, and guys award. Kung matanan support mo guys, plito mo niyo, makuha ka na 50 million. Ang 50 million diamond mo basta makuha mo makakuha mo ang 500 pesos. Halin sa Gcash, Maya o Lazada. Maya, Gcash, Lazada, Gcash And coins naman guys, kung makuha mo na maybe makuha mo ang 3,000 guys na coins. Guys, wala na guys ng puhunan, wala man ibayad, laruin mo lang makash out mo na. Ayun guys, wala man ng VIP yan, VIP. Ayun guys, VIP. Kung makuha mo VIP, may naka 30 plus. Kung 30 plus o 5 VIP, kung 80 plus madugang coins mo, sige padayon hasta maybe to house sa level nakuha mo na maybe maka 3,000 or 10,000 guys na coins. And kung gusto mo madasig di ka naman pang invite ka guys. Kung gusto mo wala invite, okay lang. Sipag sa galang ang habangon mo liwatan ka kinis guys. Ayan naman guys. Wait na gato. Wait lang ako. Lagi naman liwat na. Okay. Guys, so then guys invite. Why na invite? Doon na guys. Ibang taon shit. Uy. Oh my god. Naku, patay ba mo ko yan. Oy! Patay ako. Yan na naman ang short ads. Trading sa demo account. Hold lang ko lang mga 20 lalo pa lang guys. Dasig na guys. Dasig lang. Ang oras lang. Wait na yun. Pero dasig na guys. Lalo ito guys ang games guys.
Oh my god, salah gitu guys, sorry guys. Wait lang. Oh my god. Malas nih guys. Sobrang malas. Content guys. Yan. Guys, sobrang gising guys. And the ang sa comment link para ma-download mo ni ang games. Thank you kids and guys, please subscribe, like, share and comment my YouTube channel and thank you very very much.